هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال تعالى في مقام آخر: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى: ومساكن طيبة في جنات عدن. قال: قصر من لؤلؤة، في ذلك القصر 70 دارا من ياقوتة حمراء، وفي كل دار 70 بيتا من زمردة خضراء، إلى آخر الحديث. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز حاضرین، قابل احترام سامعین مکرم، mere dini báiyo, Allah pak tabaraka wa taala more edde onoráre musolman banaiyóre duniyar mazé fathaiye. Añára musolmanor bútore tin tobkar manúic asé. Hodún asé de morot fuain, hodún asé de maiyafuain, ar hodún asé de gura fuain. Allah pak tabaraka wa taala añára duniyar mazé zibon zabon guzaribólla añárar uggúa Allah pak tabaraka wa taala kanun buk diye. Ibá óilde Allar ahéri kanun buk. Kanun buk ibar nam óilde Kurane pak. Huzur sallallahu alaihi wasallamore Allah pak tabaraka wa taala e ruye zomin iyanor mazé rosul banaiyóre fathaiye, ibá óilde ahéri rosul, ibá óilde ahéri nobi. Ibá baade duniyar mazé ar honó noya nobi aibar nái. La nubuwwata, la nabiyya ba'da nubuwwatihi, la nubuwwata ba'da nubuwwatihi, wala shari'ata ba'da shari'atihi, wala kitaba ba'da kitabihi. Rosul híba baade kiyamot foijjonto noya rosul aibar nái. Híbar córiyot baade kiyamot foijjonto oinno dusára noya córiyot nosolibó. Íbarore nazil goijjé dé, híbar wasita loiyaré molla edde onorálla, fura ummotolla, ummotor tiní tobkalla de fathai dé zibá kanun buk asé, Kuran, ibá baade kiyamot foijjonto ar dusára noya kitab asmanottún nazil óibar nái. Toi añárar bútore Allah taala ye tin tobka goríyore banaiye, kessúre morot fuain banaiye, kessúre maiyafuain banaiye, kessúre gura fuain. Jobse añára, añárattú húñc akul óiye, hé ettú lóti añára dekí aiyír, fúniyore aiyír dé, hár bosór de asé, bosóror cúrur mazé uggúa mordom cúmari hoiyaré manúic gonar uggúa de asé, sistem hár duniyar mazé asé, zibá añárar decór mazé sútin saik hoitó. Íbar mazé manúic gone, morot fuain hozon asé, maiyafuain hozon asé, gura fuain hozon asé. Híba bana héçe no, fura duniyar mazé asé, kintu añárar decór mazé zulum hísafe goittó, thiañ loitó, befordogi goittó, duniyar mazé héndilla no, duniyar mazé kanun mozin goittó. Toi fura hár zomanar mordom cúmarir mazé e hotágan zahir óiye dé ki, hóde morot fuaindóttun aró maiyafuain beci, maiyafuaindóttun aró gura fuain beci. Yián ódde hádisor mazé aiccé, kiyamotor alamat ókkolor bútore bóle ekkán alamot, kiyamotor age age bóle morot fuaindóttun aró bóle maiyafuain tadador mazé, gonar mazé kafi beci óibo. Te añára beggúne e hotágan zani, ekkán ekkán góror mazé duwá, tinnúa, fañssúa, háttúa fuain ókkol táke. Ei hísafe maiyafuaindóttun aró ki beci ze? Fuain beci. Hé hísafe maiyafuaindór kul ziyán asé yían bóle gurafuaindór foóila modorosa ze. Maiyafuaindór kulor mazé gurafuain falana óiye ze. Allah pak tobaraka wa taala ye kuduroti toróre morotfuaindóre banaiyé dé baárolla, maiyafuaindóre banaiyé dé bútorolla. Allah pak tobaraka wa taala ye morotfuaindóre maiyafuaindórottú fozilot diyé, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah taalaye diyan wajá boyan goijjé. Morotfuaindóre maiyafuaindórettu fozilot kiyólla diyé dé? Ekkán wajá óilde Allah taalaye híyan banaiyé dé híyalotí Allah taalaye de asé mani faisala gorí raikké dé morotfuaindór fozilot maiyafuaindóttun aró beci. Ar ekkán wajá boyan goijjé dé, morotfuain hóde íbaye hamai kulaiyóre maiyafuare hába, maiyafuare fale. Hétolla biya goríle maiyafuar zimmadari no de goddon, maiyafuar zimmadari no de hána fina nana nafka don. Bolke biya goríle morotfuaindór zimma óilde maiyafuaindóre táibolla gór diya foribó. Biya goríle morotfuaindór zimma óilde maiyafuare hána fina hossur diya foribó, nana nafka. Yián morotfuaindór zimma gorí diyé. Yiántu buzá zadde hamon har zimma, morotfuaindór zimma. Hé noóile morotfua hamabolla hámaká morotfuattú to baáre niyala foribó. Hé noóile morotfuare Allah taalaye banaiyé dé kiyólla? Baárolla. Maiyafuare banaiyé dé kiyólla? Bútorolla. Híyan Allah taalaye ar ek zagar mazé hoiyé, وقرن في بيوتكن, tuáñra nizor góror bútore boi táko hoiyé dé maiyafuaindóre. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Jahiliyote ula, mani yar agottú zibá foóila uggúa jahiliyot guzoijjé, hé jahiliyotor zomanar mazé zendilla bedhonga, beporoda, uddam uddam maiyafuain ókkol niyala gola goríto, tuáñra héndilla hoóde niyala gola nogoijjó. Jahiliyote ula híbattú buzá zadde óile jahiliyote sáni uggúa muntú aibar asé, zibá kiyamotor agottú aibar asé. Toi hé hísabe maiyafuain hóde índore bútorolla banaiyé. Hé noóile maiyafuain bútore tákiyóre maiyafuainde kiyóre falana goré? Fuain ókkolóre falana goré. Cóhar to haze hormor silsilar mazé dina din bór góror baáre táke. Raitta góror mazé aiyé, kiyé moorottó aiyér, kiyé ecárottó aiyér. Aái mogor ekkiní gorí fuaingínoré ek nozor dehíle dehér, nodehíle nodehír, ecár nuwás fori fúoran gúnzai féler. Yar baade fójoror nuwás fori fúoran hoçé zargói, hamor mazé niyoli zargói. Hé hísabe fuainde har suúbot lon nofar, bafor suúbot lon nofar. Ekkána gorí raitta olop faileyó bafor híyanor mazé gúnzai zagói. Hé hísabe dinoto, raitoto, házir nai, biín nai, fuaye har suúbot far, mas suúbot far. Hétolla fua bonon ar de nobononor sobse ek lomboror zoriya óilde ma asé. 1,24,000 ambiya keram ókkol, iín niyóille de hattún, ma ókkolóttun, mar asóror zoriya, mar asór ítarar héçe faraiyé de. Duniyar mazé zedún buzurg ókkol boinné, Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir cókolor mazé óile ók íba, Junaid Bogdadi rahmatullah alaihir cókolot ók, Allama Sirri Sokadi rahmatullah alaihir cókolot óile ók, Muinuddin Cisti rahmatullah alaihir cókolot óile ók, Allama Boktiyar Kak rahmatullah alaihi zibáye duniyat táite Allar kuduroti gabi hána háiye íbar cókolot óile ók, hín beggún buzurg bonor mazé har hát asé? Mar hát asé. En óile goiyáke fua uggúa zodi hóraf óiye de óile ek lomboror asami bonibo de ma asé, dui lomboror asami bonibo de baf asé. Ya fuain hóraf óile maincé ki hoó? Ibá hom molor cagirot fuain hoó. Mare adde bafore cúri diyóre kosúrgan harore de féle, molore de féle. Tin lomboror mazé mastor adde moloi aibó de ze. Fua íba zodi moktobot fonná foijjé, modorasat, iskulot fonná foijjé de óile, tesara lomboror mazé mastor moloi aibó de. Age ma ek lomboror asami, dui lomboror ma baf dui lomboror asami, tesara lomboror mazé uitará zaibó de. Hái re, yián hoitó saidde, to ma zodi nekkar adde dindar boinné de óile, fuaye bole nekkar adde ki bone? Dindar bone ze. Kiyá mar asór fuaindór héçe fara. Huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, gúñçawala ókkolor bútore bole fokór adde tokobbur foida ó. Sóol adde uth sora de manúic inor bútore bole ajizi enkesari foida ó. Kiyá? Gúñçar bútore ekkán bole fokóror madda asé. Gúñça sora de maincór bútore asór yián fara. Sóolor bútore ekkán ajizi enkesari madda asé. Sóol sora de manúic inor bútore ajizi enkesari híyan fara. Mani nizore nize cúñço kualon. Hétolla ما من نبي إلا قد رعى الغنم. Hádisor mazé aiccé de, en uggúa nobi duniyar mazé no guzore, zibá bole sóol no sora. Allaye hár nobire sóol sora báiye. Sóol sora báiye de kiyólla, sóolor ajizi enkesari híyan ítarar bútore foida óibolla. Ar ekkán wajá óilde sóolor bútore ekkán geçair madda asé, uzzitar ekkán madda asé. Híinor mazé sobor gora cíkaiyé de Allah taalaye nobi ókkolore sóol sora báiyoré ze. Hár zeén óibo, januar ókkolor zodi asór zodi maincór bútore farar de óile, maincór asór maincór bútore no faraibó ze. Hámoká fara asé. Kitabor mazé leikké de, خربوزہ خربوزہ سے رنگ پکڑتا ہے۔ Hodún kesa, ail samola horbuza, kesa horbuza. Híinore bole fana horbuzar fuáñti bole makiyóre rakíle, fana gínor subotor zoriya bole kesa gíne bole rong dóri zagói. Horbuzaye bole horbuzattu rong fakoré. Tó bái dustó buzurgó, háiwanat ókkolor bútore, fol furut ókkolor bútore zodi ekginor asór arekginor ma faraid dóre, insánor asór ekginore arekginore no faraibó ze? Hámaka faraibó. Gair mahásus torikarore maincé hís gorí de fare de, íti no fare de, héndilla torika loiyaré bóle ekzonor asór arekzonor héçe fara. Bála maincór asór maincór héçe faraibó, héndilla bura maincór asór maincór héçe faraibó. Bála maincór asór bála hísafe faraibó, bura maincór asór bura hísafe faraibó. Hétolla Allar arifin ókkole formadde, Acraf Ali Thanvi rahmatullah alaihi posondida wakiya ma likké, al ilmu wal ulama héçe likké, buzurg ókkolor suhbot foroze ain. Kiyá buzurg ókkolor suhbot mazé bóle tarár buzurgi tuáñrare faraibó hétolla. Asól mazé ibáye formadde suhbot hono foroz de no, asól mazé kolbor zin gondogi ókkol asé, burai ókkol asé, dilor biyaram ókkol asé, híinore dur gorón nan foroz dua. Híin de asé buzurg ókkolor suhbot sára dur no dua. Suhbot mazé boile híbar buzurgi tuáñrare faraibó, tuáñr asté asté gondogi asté asté ki ói zaibói, saf ói zaibói. Hén óile yián tó ki buzá zadde? Buzurgor asór tó íbar héçe ki ór dua? Faradde zua. Uggwá manúic aijja boiccé, hailla boiccé, foóru boiccé, nicagor ókkolor fúañti. Eddin ne din íte ki boni zagói ze? Nicagor boni zagói. Tó bái dustó buzurgó, hé hísafe gura fuaindóre dindar ar de nekkar banaibar sobse boro zoriya óilde elomor ma, ma. Gura fuain nekkar bonibó de, ma nekkar óiye dile, ek to ki mar suhbotor zoriya nekkar bonibó, ar dusara hotá óilde ma zodi dindar nekkar óiye de óile, maye fuare nosiyot dibo, maye fuare talim dibo, híyanor zoriya fua ki bonibó? Nekkar ar de dindar bonibó zi. Aiccá, onora hoó sai. Maiyafuain ar de gurafuain zettót mazé duniyar mazé dindar ar de nekkar boni zaibó goi, ar duniyar mazé boddin baki táibo de hodún? Morotfuaingín. Maiyafuain ar de gurafuaindóre zodi ek sári goré de óile híyar tin bágor, sair bágor, fañs bágor, ek bágor de morotfuain no óibo. Hén óile duniyar mazé beci madude cán gonacúna manúic ki táibo de? Bodkar táibo de. Héçe morotfuainor bútore 100 fisót morotfuain bodkar no hono. Héçe yó to bout nekkar asé, kissú kissú bodkar diri. Hén óile duniyar mazé bodkar ebbe bilkul baki yó no táibo. Hé hísafe maiyafuain hodinottún nekkar ar de dindar bonannar beci zoruri, beci zoruri. Maiyafuain nekkar ar de dindar bonibar bóle hoekkán torika asé. Ek lombor mazé góror mazé talim gorón. Góror mazé talim gorón yián óile morotfuaindór zimmadari zi. Morotfuain nái de óile híbaye nizor zimmadari híyan maiyafuaindóre di zaibo. Kintu zetodin morotfuain asé, hetodin morotfuaindór zimmadari góror mazé talim gorón zi. Góror talimor zoriya maincór bútore dindari aiyé, nekkari aiyé. Jomator mazé uggwá sáñti ekkán wakiya boyan goijjé de fúinni de, eskulor mazé bóle mastor ókkol bóle eddin kelas gora baade fuaindóre ekkán hotá fusár goijjé, fuaindóre hoódde, endilla hotá ókkol fusár goró, ó fuain, tuáñra hattú ki bointo mon hoó sai? Ezzone hoódde mui fouji bonim, ar ezzone hoódde mui DSP bonim, ar ezzone hoódde mui boro de asé seth bonim, ar ezzone hoódde mui boro businessman bonim, ar ezzone hoódde bóle hoódde mui sáhabi bonim. Bekkúnor hotágan buzí faijjé, ibá bóle sáhabi bonim hoiyé de hotágan buzí no fare. Hoódde sáhabi hoódde ki? Fuaye hoódde bóle sáhabi hoódde ki híyan mui tuáñre buzái no fari, mor fúañti górot za foribo. Tó fua híba bóle, fua híbar fúañti mastor bóle górot giyé. Kiyólla ahale elóm, duniyar, duniyabi elóm óle ók, dini elóm óle ók, elóm ola ókkolor bútore honókkan nuwa ciz fúinne ziyán ibá no zane, ibáttu ciz yían cíkibolla dilor mazé uggwá fikir boi zaibo. Sáhabi hoóde ki ciz yían mottú buzá foribó, hámaká hoi fua híbar fúañti hoçé giyé, górot giyé. Górot zaiyóre zettót mazé fuar baf mar loiyóre dol óiye, hoóde endilla endilla mosola. Aññí fuaindóre fusár goijjí, fuainde hoódde añára folana boniyum, dosana boniyum hoiyé, tuáñr fuaye sáhabi boniyum hoiyé. Sáhabi hoóde ki ciz yían aññí no zani. Tó tuáñr fuattú fusár goijjí ar tuáñr fuaye hoódde aññí yó tuáñre buzái no fariyum, añár bafe buzái faribó de. Kiyólla fuaye fúinne de bafottú góror mazé. Sáhabi, Allar nobir sáhabi, hítarar akhlak, hítarar sefat, tarar dindari, tarar ebadot, endilla accíl. Ín boyan goittó. Tó baade fuar bafe bóle manúic ibáre sáhabi ki ciz góror mazé buá gorai, góror mazé rakíyóre manúic ibáre bóle buzáiye. Gom gorí buzáiye sáhabi hodin ki ciz. Tó ibá bóle kafer accíl. Tó ibáye bóle fuar bafor bóle waz nosiyot sáhabir babote híyan fúniyóre bóle ekbar iman kobul gorí félaiye. Bái dustó buzurgó, wakiya sóiyi óileyo golot óileyo, baki wakiya faidar wakiya, lafor wakiya, ezzonottú fúinnilam. Tó hé hísafe fua híbar góror mazé talim óito, talimor mazé sáhaba keram ókkolor sona sifat ókkol boyan óito, híyanottún fua híbaye lofzó sáhabi fúinne, etolla fua híbar dilor mazé cóuk óiye de ki mui ki bonim. Sabi boni. Yíanor zoriya ar zon hedayot fonor ki boni giyé goi bái? Zoriya boni giyé goi. Góror mazé talim goríle faida híyan di disi. Góror mazé talim goríle faida híyan. Arekkán wakiya fúinni de. Uggwá manúic bóle cilla hári aiccé. Cilla hári aile mogor manúic hoddin gorom gorom buzurgo boni zagói. Kéla aiccé mazé de matáttu tikka no kúle ze. Tikka ye kéla féle ekku ari. Toi íbaye góror mazé, toi íbare, íbaye aibar cómot mazé bóle, íbaye hedayot faiye, macállah, cilla hári hedayot faiye. Aibar cómot mazé bóle murubbi ókkolore hoódde, "Hozorot, mor góror mahól beci hóraf. Mui góror mazé zaiyóre gorim de ki? Honíkiye de honó mor talim no fúnibo, more fac no goríbo." Toi íbaye hoódde bóle, "Tui góror mazé talim no goilleyó, hítara talim no fúliyó, tor gín tui kitab loiyóre talim gorí gorí tábi. Eddin goríbi, dudin goríbi, tin din goríbi, hítara aiyók no aiyók, incállah, muúntu zaiyóre en uggwá din aibó, ze thaimor mazé tará tuáñr talimor mazé zuribo." Toi íbaye morkozor hedayot mozin, murubbi ókkolor hedayot mozin, góror mazé talim gorá cúru. Te talim aijja gorér, hailla gorér, fóru gorér, ítara bóle no aiyé. Toi baade íba zaile bóle mazé mazé bibiye bóle kitab kúliyóre sai, íba foittí din ki bot bora de. Íba giri biye bot bora, bot bora táki de, ítara no fúne ba. Mazé mazé saile bóle íbattú gom gom lage. Ére asé de ki wakiya hín to gom gom, ére hadis ókkol, buzurg ókkol wakiya, sáhaba keram ókkol wakiya. Ar din íba talim gorér bóle muúntu bóle bilai aiyér. Te íba bóle zará góror hín zehón no aiyér, íba hoódde, "Billi, mere paas aao, tujhe attahiyatu yaad hai, tujhe duaye kunut yaad hai, aa jao seekh lo." Bibiye bóle uçú fúniyóre hoódde, "Attahiyatu mottú no cíka foredde, duaye kunut mottú no cíka foredde, bilaittú kiyólla duaye kunut lager?" Hoi íba bóle duñri aiyóre cóharer mojlisor mazé talimor mazé aái boiccé goi. Te talimor faida aijja no óile hailla, hailla no óile fóru hámaká buzí. Ére Busidongor Tambazaror bout manúic táibo malla ziyán. Busidongor Tambazaror mazé Amir sáb rahmatullah alaihir suhbot faiyé de uggwá manúic, Mastor Hábi Husen. Siniba onora? Híba óilde sorkari mastor ze. Añárar Bormar sorkari iskulor mastor. Híbar fuain, zedún fuain asé, edún beggún moloi adde háfes. Híbar bout fuain añárar fuaijja asé. Añárar fuañti cómo lagai di asé, beggún moloi adde háfes. Te zone fusár gorédde óile íbare, tuñí eira de iskulor uggwá sorkari mastor. Duniyar mazé ekkán dostur asé de, hólifar fua hólifa bone, molor fua molo bone, mastoror fua mastor bone. Toi tuñí mastor hísabe tuáñr fuain beggún ki bana foittó? Mastor bana foittó. Toi tuáñr fuain kiyólla beggún moloi háfes? Íbaye hoódde, mor fuain moloi háfesor bononor ekkán uijja sirif yián óilde ki, mui bana fodailor kitab fin talim gorí gorí táitum de gorom ba. Yiánor borkote Allah taalaye mor fuain beggúnore moloi adde háfes banai diyé. Ehón ziyán Kutub Alomor mazé ziyán bor morkos asé, yiánor zimmadar íbar fuain ókkol. Toi bái dustó buzurgó, en óile maiyafuain dindarar de nekkar bonibar ek lombor zoriya ki ze? Talim. Toi góror mazé talim. Maiyafuain bóle nekkar adde dindar bonibar dui lomboror zoriya bóle ze mosturator hálka ókkol ze. Mosturator hálka zibá háftar mazé ek din goré. Nizor elakar mazé, nizor mahallar mazé ekkán gór mutayin goríbo. Ze górgán usulor bútore gole, tobligor ziín usul ókkol asé, usul inor bútore gole. Hé usulor bútore gole de héndilla ekkán gór mutayin goríyore, híyanor mazé maiyafuaindere talim dibo. 4 háfta, 5 háfta, 6 háfta baade baade, bic me uggwá uggwá morotfua zaiyóre ebbar ebbar boyan dibo. Yar baade lagatar 4 háfta, 5 háfta foijjonto maiyafuainde maiyafuaindere boyan goríbo. Maiyafuainde maiyafuaindere kitab fori fori talim dibo. Ibá óilde mosturator hálka. Hozorot Abu Said Khuduri roziyallahu anhur uggwá rewayat. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor héçe bóle maiyafuain ókkol aiccé. Maiyafuain aiyóre hoódde, "Ya Rosulullah, one Allah pak tobaraka wa taala onore zendilla morotfuaindolla nobi banai de beçai, endilla maiyafuaindolla nobi banai de beçai de. Ya maiyafuain ókkole bekkún loi, morotfuain ókkole bekkún loi zargói, añára maiyafuainde kessú no fai. One zedún waz nosiyot, Kuran hadisor hotá hoór bekkún mosjidor mazé hoó, maiyafuaindore kessú no hoór." To huzur sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "Tuáñra héndilla uggwá din mukorror goró. Folana zagat, folana din, tuáñra maiyafuain ókkol folana zagat mazé joma óiyo." Toi Allar nobir hedayot mozin maiyafuain ókkol din tarik híyanor mazé, zaga híyanor mazé joma óiye. To Allar nobi maiyafuain inore giyé zaiyóre maiyafuain inore waz nosiyotor hotá ókkol hoiyé. Ibá óilde Buhári Corifor hádis, Buhári Corifor mazé ancto zagar mazé aiccé ze hádis ibá. Te hádis ibá maiyafuain ókkolore dindar adde nekkar banaibar ziyán dui lomboror zoriya asé, mosturator hálka híyanor ek ful dolil ziyán. Allar nobiye nizor zomanar mazé maiyafuain ókkolore din mukorror gorí, zaga mukorror gorí, ek zagar mazé joma goríyore dinor waz nosiyot ókkol goijjé, dinor hotábattá ókkol hoiyé. Hén óile maiyafuain ókkolóre dindar nekkar banaibar dusára zoriya óilde maiyafuaindór hálka ókkol kayem gorón. Te hísafe ibá zodi Buhári Córifor hádis óiye de óile, nobiye zodi maiyafuain ókkolóre dindar nekkar banaibálla héndilla zaga mutayin gorí, din mukorror gorí zodi héndilla waz nosíyotor hotá ókkol hoiyé de óile, yían añárattú gorá foribó né náki noforibó ze? Ehón añára gorír né náki nogorír ze? Ruáingga ókkolór zedún felat asé, hoó felator mazé hálka asé hoó ze. Ar hálka táile Ruáingga ókkol zadde hoó. Maiyafuain nozar kiyá, maiyafuain nozar de hían morotfuaindór gosúr ze. Defeçá foittó de añárattún. Cóharor ejazot nodile maiyafuain zaibo keéngorí? Cóharottú ejazot diya foittó. Maállattú maállar mazé taalimor mazé zaibolla honó maiyafuaindór fúañti hámaká morotfuain táa noforibó. Ín duré dare sófor goillé na maiyafuaindór fúañti morotfuain táa foré de. Maállattú maállat ódottu ódor mazé zaibolla ki giya lage né, muhárramat lager niya? Añárattú sirif ejazot tán diya forer. Añárattú kán ari taráre hókumote ordar gorá forer. Maállar mazé taalim óibo, cúkkubare taalimot zais folanar góror mazé. Añárattú defeçá to foribó. Yar baade maiyafuaindóre dindar ar de nekkar banaibálla tesara ekkán zoriya. Yían óiye de bóle mosturator jamaat ókkol ze. Maiyafuaindór jamaat ókkol. Maiyafuain dindar ar de nekkar banaibálla tesara ekkán zoriya. Tesara ekkán usila yían óilde maiyafuaindór jamaat ókkol. Maiyafuain ókkolóre 3 dinolla, 10 dinolla, 40 dinolla Allar rastar mazé niyalon, nizor muhárramator fúañti. Maiyafuain ókkolóre nizor cóharor fúañti, nizor bafor fúañti, nizor báiyor fúañti, nizor héndilla dhoóñr dhoóñr fuain táile fuaindór fúañti. Te héndilla de asé muhárramat ókkolór fúañti Allar rastar mazé niyalon. 3 din lóti start goríbo, 3 din, 3 din, tin motto giyé de óile híbaye cótabaror mazé 10 din zai faribó. 10 din, 10 din ebbar duibar giyé de óile híba de asé cillalla zai faribó. Héngorí gorí maiyafuain ókkolóre dindar ar de nekkar banon. Zendilla din yían añárálla zoruri, endilla din yían maiyafuaindólla yó zoruri ze. Din yían cíkon zendilla añárálla zoruri, endilla maiyafuaindólla yó zoruri ze. Dinor de asé, fura hoilé kurbani mujahada. Din yían añárar bútore hásil óibo de kurbani mujahadar zoriya. Hedayot fainna añára kurbani mujahadar zoriya. Kurbani mujahada zendilla añára morotfuaindóttu diya foré, maiyafuaindóttu diya foré ze. Dawotor zimmadari yían zendilla morotfuaindólla, héndilla maiyafuaindólla zimmadari ze. Ek zagar mazé Allah pak tabaraka wa taala formadde, "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني." Kul, ai nobi, tuñí hoói do ummotoré, tuáñr ummotoré tuñí hoói do, "هذه سبيلي", yián hoóde mor rasta ya, yián hoóde mor rasta ya. Honnán, "أدعو إلى الله", manúic ókkolóre Allar mikká dawot don. Yián hoói aró honnán, manúic ókkolóre Allar mikká dawot don, yián mor rasta bolo hoó. "على بصيرة", bosirotor sáñte. "أنا ومن اتبعني". Ana mani añí. ومن mani ar uitará zará اتبعني mor etteba goijjé. Yián mor ham ar uitarár ham zará mor etteba goijjé. Allar nobir etteba ki sirif morotfuainde goijjé de náki maiyafuainde goijjé ze? Maiyafuainde goijjé. Nobir etteba zendilla morotfuainde goijjé, maiyafuainde goijjé. Hén óile sorihi ayator mazé, direct lofzor mazé Allah taala hoói diyé de ki, zará mor etteba goijjé, tará beggúnor zimmadari yián, en hoói do tuáñr ummotoré. Allah taala formadde, "قل", ai nobi hoói do, "هذه سبيلي", yián mor rasta ya. Haza ibá ismu icára. Maincé uggúa nohó, otuwa, ubawa, ibáya, endilla uggúa icára nogoré, icáralla kissú lofzó asé Arabir mazé. Haza, hazihi ibá óilde icárar lofzó. Héçe icára hodún durálla asé, hodún dhákolla asé ze. Dhákor icáralla haza ibá aiyé diyé de. Duror icáralla zalika aiyé ze. E har dhákor icárar bútore hodún morotfuaindólla icára, hodún maiyafuaindólla icára. Héçe yó forok. Haza zibá asé íba morotfuaindólla. Hazihi zibá asé íba muannasolla, maiyafuaindólla. Eçé hazihi íba muannas ainné de, oçá hottú sabilun muannas de tolla zuwa. Oçá hottú sabilun mane rasta. Yián mor rasta, yián hoddúa, ziyán rasta asé, yián óile muannas. Etolla hazihi ki ainné? Muannas ainné. Hazihi mani yián. Zalika mani ki ze? Uán zuwa. Allah taala e nobire ki hoiye? Ai nobi, tuñí hoi do, yián mor rasta en ho. Ki hoito hoiye de zo bái? Yián, yián kella hoiye? هذه سبيلي, yián mor rasta en hoito kella hoiye? Allah taala e nobire en hoi no faitto niki, ai nobi, tuñí hoi do, ذلك، تلك سبيلي, uán mor rasta, en hoi no faitto niki? Yián mor rasta en kella hoito hoiye? Yíanor wojá boyan gorédde, yíanor mazé manúic hodún boói diyé yá. Gura fuain asé, bura manúic asé, hoicca manúic asé, hár tobkar manúic ókkol asé. Yíanor mazé ekkán cis asé, cissan añáttu lager. Aññí zodi honíkore hoiyí de óile uggúa bura maincóre hoiyí, ba uggúa gura fuaindóre hoiyí, ore e cissan ekká de sai hoóidde óile, fottí uggúa maincé noloriyóre, boçiyattú nouçiyóre engorí loi di faribó, faribó né náki nofaribó ze? More cis uán ekká loi de sai hoilé, cis yían zodi ossé dhoóñr óiye de óile, cis yían zodi ossé bári óiye de óile, hoicca maincé loi di faribó de, bura maincór loi muckil óibo, gura fuaindór loi ki óibo? Muckil óibo. Dháke ódde óile kiyá? Cis bór óileyo, dhoóñr óileyo, uçá no foredde étolla, boçiyattú boçiya loi faredde étolla, gura fuaindór loi asan óibo, bura maincór loi ki óibo? Allah taala e hotá gán buzáito saádde, هذه سبيلي, yían mor rasta honnán, أدعو إلى الله, maincóre Allar mikká dawot don. Yían endilla asan, endilla asan de, yían hoicca maincé gorí fare, bura maincé gorí fare, gura fuainde gorí fare, morot fuainde gorí fare, maiya fuainde gorí fare. Yían bicí bór no, bicí dhoóñr no, bicí bári no, bicí ozoni no, bicí muckil no, asan ham. Goittó sailé hár tobkar maincé gorí fare. أدعو إلى الله, yían honnán manúic ókkolore Allar mikká dawot don. Maiya fuainde maiya fuaindóre dawot di no fare niki? Maiya fuainde nizor bafore dawot di no fare niki? Maiya fuainde nizor fuaindóre dawot di no fare niki? Maiya fuainde nizor cúharore dawot di no fare niki? Maiya fuainde nizor muharramatore dawot di no fare niki? على بصيرة, kintu dawot kiyór sáñte diya foribó? Bosirotor sáñte diya foribó. Elomor sáñte diya foribó. Akhlakor sáñte diya foribó. Danai binai sáñte diya foribó. Andá sundá dawot di no faribá. Sodor bodor dawot di no faribá. Bemouka bemohol dawot di no faribá. Uldha fuldha dawot di no faribá. Piyar muhabbotor sáñte dawot diya foribó. Akhlakor sáñte dawot diya foribó. Mouka cána, okto cána, thaim sai, manúic sai, hálot sai gorí dawot diya foribó. أنا ومن اتبعني, yían mor zimma yó, ومن اتبعني, monor bútore fura duniyar musolman goillá asé. Mon hoó de íba lofzó min, min nun mon, lofzó cúru óileyo, íbar bútore eddúr takot asé de fura duniyar musolman beggúnore biyá gola diye. Fura duniyar musolman zará eén hoó, añára nobir etteba gorí, eén hoó, ítara beggúnor zimmadari, íba morot ók, íba maiya ók, íba juwan ók, íba bura ók, íba gura ók, íba hoicca ók, íba tuangor ók, íba gorib ók, íba ailla ók, íba zailla ók, íba alem ók, íba awam ók, íba muhaddis ók, íba mufti ók, mufassir ók, beggúnor zimmadari ze. Hétolla Allah taala ar ek zaga ma formaiye, انفروا خفافا وثقالا. Tuáñra Allar rasta mazé nofor goró, Allar rasta mazé niyolo. خفافا وثقالا, hálka ó, bari ó. Dunu surot ma niyolo. Yíanor tafsir ma mufassir ókkole liké de, tuñí tuangor óliyo niyolo, tuñí gorib óliyo niyolo. Niyolibálla thiañ táiliyo niyolo, niyolibálla thiañ no táiliyo niyolo. Tuñí de asé biyaram óliyo niyolo, tuñí aram óliyo niyolo. Tuñí hoicca óliyo niyolo, tuñí bura óliyo niyolo. Goromor mousum óliyo niyolo, cítor mousum óliyo niyolo. Hoóde cíte cé keéngori niyoliyum? Hombol uore to tái no fari, no, basi no fariba. Allaye hoódde cít óliyo niyolo, gorom óliyo niyolo, hár halote niyola foribo hoódde. Yar baade arek zagar mazé Allah taala formadde, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Mumin morot fuain, mumin maiya fuain, baz baz kiyór dusto. Allah taalar ekkán dustur asé de, Allah taalaye jonnotor tazkara goijjé de óile fúañti jahannamor tazkara goríbo. Eçé hoódde Allah taalaye kafer ókkolor tazkara goijjé de óile, eçé hoódde mumin ókkolor tazkara goré. Hotá buijjó né? Yar age Allah taalaye munafek ókkolor tazkara goijjé, munafek ókkolor thíkanar babote hotá tará hoiyé. Yíantu añí baade Allah taalaye تعرف الأشياء بأضدادها. Ulama keram ókkole lekké de, cis hoó de yían ekkán arekkánor zid ziyán asé, yíanore zikir goríle cis hoó de yíanore sina za de. Yá zettót mazé munafek ókkolor tazkara, hítarar akhlak, hítarar sefat, tarar ze asé notija, hínor babote tazkara goijjé, hítarar mukabela Allah taalaye eçé hoódde mumin ókkolor tazkara gorér, mumin ókkolor ze asé sefator babote tazkara gorér, mumin ókkolor Allaye ki enam ókkol dibo de, hínor babote tazkara gorér de. Te Allah taala mumin ókkolor forisoy dedde munafekor hélaf. Mumin haré hoó, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Mumin morot fuain, mumin maiya fuain, baz baz kiyór hoóde dusto, ezzon ar ezzonor dusto. Mumin morot fuain, mumin maiya fuain, maiya fuain maiya fuain liyóre dusto, morot fuain morot fuain liyóre ki ze dusto. Dusto ókkole, mumin morot fuain maiya fuain, mumin ezzon ar ezzon liyóre dusto óiyore tará ki goré de? Dustor ki ham? يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Dustí anar sobse foila zimmadari bóle amr bil maruf nahi anil munkar. Añí zodi uggúa maincór lói dustí ana gorí dé óile añár foila zimmadari bonibo dé íbare bála ham húkum gorón, bura hamottú mana gorón. Añár bibi zodi ar uggúa maiyafuar lói dustí ana goijjé dé óile íbar foila zimmadari bonibo dé íbare amr bil maruf nahi anil munkar gorón. Bála ham húkum gorón, bura hamottú mana gorón. Yíanora dustí ana gorí dé kiyólla? Duniyalla. Dustí ana gorí dé kiyólla? Bafe zaibolla. Dustí ana gorí dé kiyólla ze? Bimóholomma gúitto zaibolla. No, Allah taala formadde dustí ana goríba dé, mumin mumin lói aró dustó, morotfuan morotfuan lói, maiyafuain lói maiyafuain lói dustí ana dé, goré dé, dustí goré dé kiyólla? Dustí anar foila zimmadari óilde amr bil maruf nahi anil munkar. Bála ham húkum goré, bura hamottú mana goré. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Mumin morotfuain, mumin maiyafuain. Bas, bas kiyór dustó? يأمرون بالمعروف, ítara bála hamor ki goré ze? Húkum goré. وينهون عن المنكر, bura hamottú ki goré? Mana goré. ويقيمون الصلاة, tin lombor ma tará ki goré? Nomazore kaim goré. ويؤتون الزكاة, sair lombor ma tará zakatore ada goré. ويطيعون الله ورسوله, fañs lombor ma de tará Allar etaat goré. Só lombor ma de tará Rosulor etaat goré. Etaat mani húkum manon. Etaat mani order manon. Hítara Allaye goittó hoiyé dé ham ín bekkúnore tará gorí za. Fañs lombor sifat yían. Só lombor sifat óilde taráre Rosule zedún ham goittó hoiyé ín bekkúnore tará gorí za. Ín óilde mumin ókkolor sifat. Yar age munafekor sifat boyan goijjé, eçé hottú kiyór sifat boyan gorér? Mumin ókkolor sifat boyan gorér. Añárar Mongdur morkozor zimmadar Moulana Abdul Jalil sáb. Híbaye ebbar Mongdur juçor mazé boyan goijjíl ayat íba loi. Híbaye ekkán karguzari diyé dé, híba bóle Foira Bazar ne Cáb Bazar, mottú gom gorí monot no forer. Héçe goi tará joma loi giyé dé héçe, tará mosturator babote mehénot goijjé dé héçe. Héçe dhoóñr Foira Bazarot asé dé ne Cáb Bazarot bodda ekkán modorosa asé dé. Dhoóñr dhoóñr moloi ókkol accíl dé. Foira Bazar ne? Toi itarar héçe bóle modorosar ustad ókkol beggún aiccé. Aiyóre bóle ibáre fusár goré dé hoóde tuáñra maiyafuain ókkol jomatot niyala din hoçé faiyó? Molla Abdul Jalil sábe hoóde bóle Kuranot faiyí. Hoóde hoó, ayat ibá bóle foijjé Molla Abdul Jalil sábe. Héçe bóle uggúa dhoóñr moloi sáb asé, íbaye tofsir foraito, Kuranor tofsir. Íbaye hoódde, derir wakiya mottú gom gorí monot nái, mui 10 bosór né galoban 12 bosór mui Kuranor tofsir forar modde ayat ibá mor nozorot gela no fore. Íbaye bóle juab dedde. Tó bái dustó buzurgó, manúic ókkolottún zehen no táile, híyal no táile, demak no táile híkka ze nozor mano foribó ze. Galeban añárar tobligor murubbi Soiyed Ahmod Khan sáb rahmatullah galeban íbar wakiya faiyó mui kitabor mazé. Híba de asé mani Saudi Arobor mazé tobligor murubbi zimmadar accíl íba. Híba bóle ebbar tobligor boyan gorédde héçe Arobi ókkol asé. Arobi ókkol, Arobi Modinar Universityr bóle boro boro cék ókkol asé. Ibá hoódde dawot dibar cómot mazé okto cónas, mouka cónas, morodom cónas ín táa foribó. Yáni manúic siniyóre dawot diya foribó. Okto siniyóre dawot diya foribó. Hálot buzi dawot diya foribó. Híbaye dolilor mazé uggúa hádis pec goijjé. Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhur uggúa hádis asé dé. Allar nobiye formaiyé dé, ze niki la ilaha illallah jonnotor mazé dakél óibo. Hozorot Abu Huraira hoódde, ya Rosulullah, mui ibár babote maincóre kúckoborí dim mane, Allar nobiye kúckoborí dibolla de feçáibo. Allar nobiye nicánar touror bóle ekkán ki diyé? Nobir zuta diyé híbare. Yián mon nicára mani wakei mor torfóttu tuñí de asé maincóre kúckoborí dito zodi adar ekkán dolil. Te Abu Huraira giyé de héçe muúntu lou foijjé de Hozorot Umar roziyallahu anhu. Ezattu mane maincóre dawot der. Kolma foijjé de bóle manúic sida hoçé zaiboi? Jonnotot zaiboi. Hozorot Umar bóle ibáre sina zai gúca uggúa maijjé ekkuare, ibá bóle ikká gorí fori giyé goi. Te aiyóre Allar nobire hoiyé. Te Hozorot Umar hoódde, ya Rosulullah, sida kolma foijjé de óile jonnotot zaibo hoilé manúic ókkole kolma foijjé de yíanoré théng tuli di boi no táibo né? Maincé ar amol goríbo né? Etolla hálot buziyóre dawot diya no foribó né, etolla ibáre gúca maijjé. Te Allar nobi ar kessú no hoó. Te yíantu buzá za de Hozorot Umare e hotágan hoitó saádde, maincóre hálot buziyóre dawot diya foribó. Toi jamiyar mani Modinar Universityr uggúa cék ibá hoódde tuñí de asé mani hálot buzi dawot diya foribó de híyan hon ayatottún, hon hádisottún tuñí niyalaiyó de, híyan hoçé asé? Híyan hoiyóre Soiyed Ahmod Khan sáb rahmatullah alaihi hádis ibá foijjé, ibáre dahái. Hádis ibár mazé boyan gorédde no né? Cék, jamiyar de asé cék ibá hoódde bóle mui Muslim Córif, ibá Muslim Córifor hádis. Mui Modina Universityr mazé Muslim Córifor mazé aziya 12 bosór óiye, kintu hotá yián mor zehénor mazé no aiyé. Te bái dustó buzurgó, híyan Allaye, Mehénnot mujahada gorédde rasta yíanor mazé hítarar zehénot dilor mazé Allah taalaye dháli diyé dé. Bái dustó buzurgó, Allah taalaye nomás foribálla hoiyé, Allah taalaye zakat dibálla hoiyé, Allaye hój goríbálla hoiyé. Híin beggúnor mazé Allaye morotfuaindóre hétab goijjé dé. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأتموا الحج, wagera wagera. Lofzó óile morotfuaindór lofzó ainné dé, héçe maiyafuaindór nam nicán, maiyafuaindór lofzó no ané. Kintu morotfuain hódin asól, maiyafuain hódin fora, asólor zikir goríle fora zikir gorá no foré, hétolla morotfuaindóre hoiyé dé, héçe bútore maiyafuaine goillá, hétolla maiyafuaindóre alok gorí zikir gorá no foré, no goré. Kintu dawotor ham yíanor mazé Allah taalaye morotfuaré alok gorí zikir goijjé, maiyafuaré alok gorí zikir goijjé. والمؤمنون, mumin morotfuain, والمؤمنات, mumena maiyafuain. بعضهم أولياء بعض, baz baz kiyór dustó. Morotfuaindóre maiyafuaindóre alok gorí zikir goijjé. Tó dustó hoiyaré dustír hók ki? Ek lombor mazé amor bil maruf, bála hamor hókum gorá foribó. Bála hamor hókum gorá foredde maiyafuain, maiyafuain dustó óile hítarattú hítararé dawot diya foribó motozadi. وينهون عن المنكر. Maiyafuain maiyafuainore dustí no goijjé dé óile hítarattú hítararé bura hamottú mana gorá foribó. Yar bade hítara nomás kayem goríbo, yar bade zakat ada goríbo, yar bade Allar etaat goríbo, yar bade Rosulor etaat goríbo. Yar bade Allah taala formadde, أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. E ze morotfua, ze maiyafuainde e sówan ham goríbo. Sówan ham ki ki ze? Ken hoó ze? Sówan ham ki ki hoiyé dé ze? Salam mane. Bála hamor hókum. Salam mane hotá hoó óile mai. Ek lombor ma bála hamor hókum. Dui lombor ma bura hamottú mana gorá. Tin lombor ma nomás kayem gorá. Sair lombor ma zakat diya. Fañs lombor ma de Allar hókum mana. Só lombor ma de Rosulor hókum mana. E sówan ham zará goríbo, hítararé Allah taala hítarar cómone formadde, سيرحمهم الله عن قريب. Allah taala formadde beci deri nai, an korib Allah taala hítararé rahám goríbo. Ó bái dustó buzurgó, Allar rahámot sára honikka jonnotot zai no faribó. Huzur sallallahu alaihi wasallam foijjonto bóle Allar rahámot sára hoçé zai no faribó? Jonnotot zai no faribó, jonnotot zaibolla har uggwá maincóttu Allar rahámotor zorurot óibo. E sówan ham ín gorí dile Allaye ki goríbo de? Rahámot goríbo de. إن الله عزيز حكيم. Allah taala zobordos, ar Allah taala hékmot wala. Allah taalaye rahámot gorí jonnotot de dóile honikkattú rukibar takot nai. Allaré mana goríbar takot nai. Allaye haré hondilla gorí rahám gorá foré, haré hoddúr rahám gorá foré, haré hondilla gorí jonnotot diya foré, Allaye behétor zane nizor hékmot mozin Allaye gorí buzé. Yar bade bana hé dúr yar buz no ze. Ze mumin ókkole e sówan sefat zuraiyé, ínor sombonde Allah taalaye tarár enamat ókkolore Allah taalaye zikir gorér. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Yíanor mazé Allaye enam ókkolor tazkara gorí diyé. وعد الله المؤمنين والمؤمنات. Allah taalaye wada goijjé, hár loi, yar age kiyór hotá hoiyé? Mumin morotfuaindór hotá hoiyé, yar bade mumin maiyafuaindór hotá hoiyé. Toi yar bade Allah taala formadde, Allah taalaye wada goijjé hár loi, mumin morotfuain loi ar mumin maiyafuain loi aré. Kiyór wada goijjé de? جنات. Ki dibo de bái? Jannat. Jannat. تجري من تحتها الأنهار. جنات تجري من تحتها الأنهار. En en jonnot ókkol dibo buli wada goijjé. Ze jonnotor nise nise bóle nahár ókkol kise? Jari. Jonnotor nise nahár jari on mani jonnot maze maze, maze maze gura gura sóra ókkol, gura gura de asé mani nali ókkol táibo diri siya. Nahár tákon yíanor maána ze jonnotor maze tuáñre dibo, zere bagat ókkol táibo, iín hámica hámica cúai no zaibo goi. Hámica hámica iín fíçi ói no zaibo goi. Hámica hámica iín mori no zaibo goi. Tottaza táibo, turutaza táibo. Zendilla de asé, baira de asé, añára dán keti ókkol gorí de, oinno sobzi keti ókkol gorí de, ail mikká moza goi, saite cúndor lage. Endilla hámica zindigi bór iín turutaza táibo, hoddé zuo. Endilla jonnot ókkol dibo, ze jonnotor nise nise nahár ókkol ki asé, zobái jari asé. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Títara héçe hámica hámica táibo. Hontara? Ze mumin morotfuain, ze mumin maiyafuain nizor zindigir maze sówan sefat ainné, hítarare Allah taalaye jonnot dibo. Ze jonnotor nise nahár ókkol jari táibo, hítarare hotodin bade ttu niyalai fela zaibo malla, hé. Hámica hámica héçe táibo. Abadul abad héçe táibo ze. ومساكن طيبة في جنات عدن. Eddúror mazé Allaye bos no gorér. Ítarare to jonnot dibó dibó. Yar bade tarare bóle masakine toiyeba dibó, jonnote Adenor mazé. Masakine toiyeba dibó jonnote Adenor mazé. Uggwá rewayetor mazé aiccé de, jonnot ókkolor bútore sobse uttom jonnot bóle Jonnotul Aden. Arek rewayetor mazé endilla aiccé de, sobse behétor jonnot Jonnotul Ferdous. Abar Jonnotul Adenor sombonde endilla uggwá rewayet aiccé de, Jonnotul Aden bóle, jonnotor bóle ziyán sobse bice bic, mazé maijjé ziyán asé, yíanore hoó de Jonnote Aden hoó. Mani Jonnote Adenor mazé tarare masakine toiyeba dibó. Masakine toiyeba dibó ze. Jonnote Adenor mazé masakine toiyeba hoilé añára zehénor mazé ki aiyér hon óibo? Íba uggwá gula falla. Íba uggwá ki? Ar kessú ciz uddel falla. Hondilla zehénot aiyér hon óibo? Masakine toiyeba dibó. Masakine toiyeba mani íbar sombonde ayat íbar tofsiror mazé, Tofsire Jalalain hoiyaré doura foribar agor bosór uggwá tofsir fora. Tofsire Jalalainor mazé yíanor sombonde uggwá hádis aiccé ze. Hádis íba óilde, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى: ومساكن طيبة في جنات عدن. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bóle fusár gorá giyé, "Ya Rosulallah, Jonnotul Adenor mazé Allah taalaye masakine toiyeba dibó hoódde, yían ki ciz?" قال, huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, قصر من لؤلؤة. Hoódde lulu fattór lói banai de endilla ekkán bilding. Lulu fattór hondilla añára to no dekí. Fúnir de eriya. Lulu fattór lói banai de endilla ekkán bóle bilding. في ذلك القصر سبعون دارا من ياقوتة حمراء. E bilding híyanor mazé bóle 70 gán bóle gór asé, lal yakut fattór lói banai de endilla gór asé. وعلى كل دائر سبعون بيتا من زمردة خضراء. Yar bade fottí ekkán góror mazé bóle 70 gán, 70 gán kamara asé, ail zumrud fattór lói banai de endilla kamara asé. Añára lulu fattór no sini, yakut fattór no sini, zumrud fattór no sini, añára fúinni de. Añárar muúntu hoilé mane adáiyare sindi foriso diya fana bodi ri. Uggwá bóle adáiya. Ek góror mazé sindi gaitto ba héçe giyé. Toi eriyar decór mazé inore kir hoó diyé, añárar decór mazé sindi hoito. Becbak dulloi bana de hísabe inor cokol hondilla mikká mo? Dhola. Dhola mikká mo uwá. Toi kissú kissú zagar mazé miçá loi banaile ekka lal mikká mo rong. Noile becbak dhola ó. Ehón adáiya to sindi no sine. Adáiyare hoódde bóle sindi hábi ne? Hoódde sindi hondilla. Itara hoódde bóle, itara adáiyare kengori foriso dita ba. Sindi hoódde dhola, dhola ar iyan hoiye. Híte to hono dhola no deké. Hoódde dhola hondilla, hoódde boga doi. Híte to hono boga no deké. Hoódde boga hondilla. Itare kengori foriso dita ba hoi, iba bóle engori dahaiye. Attan dhora di, bogole ese hen hoibo. En dhori sa, ite engori dhori sa dole. نہیں، نہیں، یہ میں کھا نہیں سکتا، یہ اٹک جائے گا گلا میں۔ Yá yo adáiyare ki foriso diye fana bo? Boga. Mani mutamuti beci kimoti fattór ókkol, beci dami fattór ókkol, inore lulu fattór, yakut fattór, zumrud fattór hoó dile añára no dekí. Allaye zodi añárare jonnotor mazé dile, incállah Allaye 100% añárare jonnotor mazé dibo. De dóile incállah héçe zane añára dekíyum dóri. Masakine toibar sombonde foriso didde zuwa. Masakine toiba hoóde ki ze? Lulu fattór loi banai de endilla ekkán bóle ki ze? Bilding. Ekkán ki ze bái? Bilding. Bilding iyanor mazé ki asé ze? Lal yakut fattór loi banai de endilla 70 gán gór asé ze. Lal yakut fattór loi banai de endilla 70 gán gór. Ehón fottí ekkán góror bútore ail zumrud fattór loi banai de endilla 70 gán, 70 gán kamara asé. Fottí ekkán góror bútore 70 gán, 70 gán kamara asé. وعلى كل بيت سبعون سريرا. Ehón fottí ekkán kamarar mazé bóle 70 gán, 70 gán falong ze. Fottí ekkán kamarar mazé 70 gán, 70 gán falong ze. وعلى كل سرير سبعون فراشا. Ehón fottí ekkán falongor mazé bóle 70 gán, 70 gán bicúna ze, bistara. Ekkán ekkán falongor mazé 70 gán, 70 gán bicúna ze. وعلى كل فراش زوجة من الحور العين. Fottí uggwá uggwá bicánar mazé bóle uggwá uggwá húra ain asé. Uggwá uggwá bicánar mazé uggwá uggwá húra ain asé. Yar baade eddur húra ainor sombonde eddur aiccé. وفي رواية, arek rewayetor mazé aiccé dé, ekkán lulu fattór loi banai dé endilla ekkán bilding. Ei bilding iánor mazé lal yakut fattór loi banai dé endilla hóttor gán gór. Fottí ekkán góror bútore al zumorot fattór loi banai dé endilla hóttor gán, hóttor gán ki ze? Kamara. وعلى كل بيت سبعون مائدة, fottí ekkán kamarar mazé bóle hóttor gán, hóttor gán dostorhán asé. وعلى كل مائدة سبعون لونا من الطعام. Fottí ekkán dostorhánor mazé hóttor kisimma rongor, hóttor kisimma zator bóle hána asé, hóttor kisimma hána asé. Eddúr foijjonto hádis ziya. Yar baade Moulana Tarek Jamil sábor boyanor mazé faiyí dé, ويؤتى المؤمن من القوة ما يأتي على ذلك كله. Allah pak tabaraka wa taala mumin ókkolore bóle eddúr takot, eddúr kuwot dibo dé, e tamam hur iín loiyaré subot gorí fare dé, e tamam hána iín hái fare dé, ek dinor mazé Allah ye eddúr takot uggúa jonnoti maincóre dibo. E hádis ibá mui faiyóre baade hádis ibá sóhi né, golti né, hoddúr tahkik goríbolla añára Rangabali zibá Moulana Cobbir sáb asé, Moulana Cobbir sáb, zibá Tombazar Amir sáb rahmatullah alaihir modorasar mazé ibá mori baade dóra Buhári foráibolla logil. Te añárar tobligor murubbi dui motto bóle ibá sal lagaiyé boro hásti, bout kitab ó likí zuwa, ibáre daháiye morar. Íba bicí dua goijjíl, molla íba hoódde hádis ibá tuwar modde mui bicí deri ór, enkén mouka muzin faila bang hoi bicí dua goijjí de íba. Toi hádis ibá Jalalain Córif mazé likí asé. Hádis ibá añára hísab gorí saiyí de, toi hánar laine, yar baade de asé huror laine añára hísab gorí saiyí de, uggúare uggúa, uggúa, uggúa zorob di di, 2 kurul 40 lak 10 házar hur bone, 2 kurul 40 lak 10 házar kisimor hána bone ze. Hén óile Allah pak tabaraka wa taala ye masakine toiyeba dibo de híyan, mani ekkán bilding dibo de híyanor mazé 2 kurul 40 lak 10 házar hur táibo, 2 kurul 40 lak 10 házar kisimor hána táibo. Uggúa jonnoti muminore Allah taala ye eddúr takot dibo de, ek dinor mazé íba ye 2 kurul 40 lak 10 házar hur loiyaré subot gorí faribó, 2 kurul 40 lak 10 házar kisimor hána hái faribó. E há onora hoó sai, añára bana Allar rastar mazé niyoli no farir de kiyólla? Añára sirif duniyar mittha hur inor muhabbotor zoriya niyoli no farir de. E duniyar mittha gór inor muhabbotor zoriya niyoli no farir de. Añárar mittha gór, mittha hur inor hono hakikot asé? Allar inor mukabalar mazé asé? Bái dustó buzurgó, endilla masakine toiyeba jonnot anor mazé Allah taala ye háre dibo de, ze mumin morot ókkol maiyafuainor bútore sóban sóbat in táke. Allah taala formadde híyar baade, ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. Yar baade Allah pak tabaraka wa taala manúic inle razi óibo. Allah taala manúic inle ki óibo? Razi óibo. Allah taala formadde, ورضوان من الله, Allar torfottún banda ókkol loi añí razi óiyi hoi Allah ye rozamondire, razi óiyi hoi hoón na niyan óile akbor. Akbor mani beggúnottún aró bodda. Allar niyamot ókkolor bútore beggúnottún aró bodda niyamot óile Allah bóle razi ón. Uggúa hádisor mazé aiccé de, Allah pak tabaraka wa taala ye bóle jonnoti ókkolor fusár goríbo. يا أهل الجنة, ó jonnoti ókkol, هل تريدون أن أزيدكم, hóde mui tuáñrare aró kessú bec doonnanoré tuáñra soó né? Tuáñrare za kessú niyamot diyóm hín baade aró kessú doonnanoré tuáñra soó né? Bonda ókkole bóle juab dibo de, "Ai Allah, ألم تبيض وجوهنا, tui añárar ceárare foón no gorós né? ألم تدخلنا الجنة وتنجينا من النار, ai Allah, tui añárare jonnotor mazé dahél no gorós né? Jahannamottú nejat no dos né? Yáni tui añárare jahannamottú nejat diyós, jonnotor mazé dahél goijjós, añárar ceára foón de dun niyamot añárare diyós, añárattú aró ki laibo?" Hoddú. Te Allah taala formaibo de bóle, "Ó bonda ókkol, mui tuáñralla hámica hámicalla razi ói giyóm goi, فلا أسخط أبدا, hámica hámica mui tuáñralla naraz no ói." Cúnaice jonnoti ókkole e kúcxobori yián fúniyóre bóle endilla kúci óibo, endilla kúci óibo de, jonnot ar oinno honó niyamotor ziyara bóle dur kúci no óibo. Kiyá? Allah taala ekkuwar mohór mari diyé de, tuáñralla hámicalla bóle mui kúci ói giyóm goi, razi ói giyóm goi, ar hámica tuáñralla naraz no ói. Hétolla Allah taala formadde, "ورضوان من الله أكبر، ذلك الفوز العظيم." Allah taala formadde, óde yián óilde sobse boro kamiyabi. Añára buijjí de no, duniyar mazé añára faiyí de iín añárar óilde boro kamiyabi. Añára duniyar mazé meçi faiyí, meçir mukabalar mazé beçi faiyí, añára de asé duniyar mazé bout beci mehel fektorir malek boinní, duniyar mazé bout duandarar malek boinní, bout kimoti cúna cañdir malek boinní. Bos, yián añárar boro kamiyabi, añára hén buijjí no. Allah taala formade, ذلك الفوز العظيم, yián óilde sobse boro kamiyabi. Manúic zettur, manúic zettór, manúic mozin hotá zuwa. Gura fuainde zodi dhoóñr hoódde yián hottór óibo. Gura fua uggúa góror mazé duñri di aiccé, hoódde ettór no mas uggúa dekí de Neruwal bazaror mazé. Maye fusár gorédde, hoódde hottór, hoódde ettór. Íba dhoóñr niki? Óttu zodi dhoóñr maincé hoódde niki, hoódde ettór no mas uggúa dekí de, hoódde hottór, hoódde 40 fut óibo dhoóñr. Manúic mozin hotá endilla ówa. Yá yó Allaye hoódde, yián óilde boro kamiyabi. Allar zate zodi hoóde óile boro kamiyabi, yián hottór kamiyabi óibo ze, ettór kamiyabi ar nái uddúa ar. Bái dustó buzurgó, ayat ibáttu keliyarli buzá zadde, maiyafuain ókkol Allar rastar mazé niyoli fare, niyolon nan ítarar zimmadari yián asé. Zettór mazé Hozorot ji Moulana Iliyas rahmatullah alaihi maiyafuain ókkol Allar rastar mazé niyalaiyé. Ham yián to Mewatottú cúru goijjé, Mewator mazé añára beggúne dekkí to. Iliyas rahmatullah alaihir uore manúic ókkole bóle eteraz gorá cúru, eteraz goijjé de hondilla, hoódde Moulana Iliyas sábe maiyafuain ókkol kiyólla beggún góttu niyalai féler, engorí eteraz goijjé. Hozorot ji Moulana Iliyas rahmatullah alaihi juab diyé de bóle, hoódde mui hoçé maiyafuain niyalaiyum, ó to foila nikol cuke hé. Maiyafuain mui niyalaibar age lóti niyoli giyé goi, bolke mui hítarare zaga bodoillóm de. Tuáñra niyoille de zaga hínot no zaiyó, zaga hínot zo. Añára Mewator mazé beggúne cilla lagaiyí to. Mewator mazé dekkí to. Maiyafuain ókkole baár gula aksor issá ham goré de. Mewator maiyafuain de baár gula zedún ham goré, beggún maiyafuain de goré de aksor issá. Hétolla maiyafuain age lóti góttu ki giyé goi, niyoli giyé goi. Hozorot ji formade niyalaiyí de mui no, tará age lóti niyoli giyé goi. Bolke mui tarare zaga bodoillóm de, tuáñra duniyar lainot no zaiyó, dangura no zaiyó, tuáñra górot zo, talimor zagat zo. Héçe zaiyóre din cíkó goi, mui zaga bodoillóm de. Bái dustó buzurgó, eçé Jommur mazé yó añára to foila no aiyí, foila aiccé de ítara dikká malla añára Rohingya maiyafuain ókkol dorbodor, beporda teporda ekkíka niyala ola goittó bóle hoór. Baad me maiyafuaindor ziba ziyán de asé, mosturator de asé, mani jomaator yián asé, híyan niyalaire mehénot goittí goittí maiyafuain asté asté bútore porda, bútore goillé de zo. Foila beci beporda accíl hoór. Te añí aiccí de thaimor mazé Moulana Iliyas sábor falator mazé, óde uggúa mufti sáb añáre nuwaz sori dóri félaiye. Óde tuáñra maiyafuain niyala din hoçé faiba. Te añí ibáre hoóidde, e duniyar mazé, ehónor zomanar mazé sobse boro mufti honnúa? Fura duniyar hotá hoóidde ze, fura duniyar mazé, ehónor zomanar mazé sobse boro mufti honnúa? Sheikhul Islam Mufti Toki Usmani sáb, zibá furusi mulukor mazé asé. Híbaye fotuwa diyé, mustokil maiyafuain Allar rastar mazé niyoli faribó. Te hétolla niyalai diyé, hoóre híba cúp mari giyé goi, nizam mari dekké ze. Bái dustó buzurgó, maiyafuain Allar rastar mazé niyoli fare de híyanor babote uggúa kitab likké. Fura duniyar ekkán boro jamiya, ziyán furusi mulukor mazé asé, Darul Ulum Diyobon Sani, Akura Khatak. Héçe, híyanore Diyobon Sani hoó ze. Híyanottún kitab likké, kitab híbar nam óilde Tobligi Masturat se Ezalaye Shubahat. Híbar mazé bicí bicí boro boro dhoóñr dhoóñr hoóggua muftir de asé fotuwa, mustokil uggúa kitab boni giyé goi. Híba yó asé ze. Ar uggúa kitab likké añárar Rangabarir Moulana Shobbir sáb, Muddazillahul Ali. Allah híbar háyatot, sehátot, umoror mazé kúb bicí borkot douk. Tazkaraye Foiz hoiyaré Tambazar Ansar rahmatullah alaihir sówane hayat likké diyé. Híbar mazé híbaye maiyafuaindor mosturator zeman niyoli fare de híinor bicí bicí fotuwa ókkol híbaye joma goijjé ze. Híbaye de asé de cápiyóre aiccé. Mosturator jamator babote añí uggúa likkí ze kitab. Tobligi Masturat ki Islah o Torbiyot hoiyaré. Toi tokriban 200 sófa foijjonto asé, bolke tuáñra kissú zaid asé. Ekkán óilde furusi muluk, ekkán óilde Hindustan, ekkán óilde Bangladec, ekkán óilde añárar Borma. E sair dec iín ziya, guiyake iín añárar ajomor elomor guñça morkoz ziya iín. E sairgán decór dhoóñr dhoóñr bodda, bodda bodda doccán modorosa. E sairgán decór dhoóñr dhoóñr bodda doccán modorosar teiccán foijjonto fotuwa híbar mazé añí joma goijjí. Masturat ki Islah o Torbiyot híbar mazé ze. Fura duniyar mazé Islami University óilde ziyán Jami Azhar asé Misiror mazé híyan ze. Islami University fura duniyar mazé héttor ar nái ze. Jami Azhar hoiyaré ze. Toi Hindustanor ziyán Darul Ulum Diyobon asé, yián óilde Hindustanor bóle Jami Azhar. Bangladecor mazé ziyán Futiya Hathazari asé, Házguri, híyan óilde Bangladecor bóle Jami Azhar ze. Hindustanor Mufti Mahamud sáb, zibáye Fotuwa Mahamudiya likké 31 jildor mazé. Híbar zomanar mazé híba furusi muluk, endilla India, endilla Bangladecor zedún muftiyane keram ókkol añárar nozor mazé ehón asé, hoek bosór bútore mori giyé goi, iín beggúnor ustad accíl Mufti Mahamud sáb. Híba óilde hé zomanar mazé sobse boro mufti, híbaye tokriban sóban foijjonto híbar fotuwar mazé Mosduator Jaman niyoli fare de, yíanor babote fotuwa likké híbaye. Tó bái dustó buzurgó, Bangladecór sobse boro modorasa óilde Fotiyar de Háthazari. Hé modorasar din yíanottún ejazot diyé maiyafuain mostura fán niyoli faribó de yían. Ehónor zomanar mazé fura Hindustanor mazé sobse boro mufti asé de, utor fañs mufti zi. Hér utor añárar de asé mani Boli Bazaror mufti Cobbir sáb zibá asé, zibáye Fotuwa Kasimiya likké, 26 jildor mazé. Híbaye héçe de asé maiyafuain mosturator jomator mazé niyoli faribó de yían. Kessú usul ar de coraitor sáñte híbaye héçe likké asé. Yar bade añárar Arkanor mazé, añárar zomanar mazé, isli añárar foijjí de zomanar mazé, boro boro Kuran ar de hádisore beggúnottún beci murhaire buijjíl de híba óilde Hásti Moulana Abdus Subhan sáb. Moulana Abdus Subhan sáb Darul Ulum Deobonottún tofuk ar de gundú loi gilde yían uggúa manúic. Híbar fotuwa asé, mustakil híbaye fotuwa diyé de, maiyafuain ókkol Allar rastar mazé jomator mazé niyoli faribó, yían honó cók cuba nai. Tó bái dustó buzurgó, hé hísabe maiyafuain niyoli faribó yó, maiyafuain niyolon nan beci zoruri yó, maiyafuain zodi niyoli de óile Allar rastar mazé maiyafuain húde dindar ar de nekkar bonibó, maiyafuain dindar nekkar boni de óile fuain dindar nekkar bonibó, fuain dindar nekkar boni de óile maiyafuain dindar nekkar boni de óile góror mazé morotfuain asé de óile iín dindar ar de nekkar bonibar ekkán zoriya bonibó. Maiyafuain hodin morotfuain nekkar ar de dindar bonibar zoriya. Allah pak tobaraka wa taala more ar de onorare beggúnore hotá buzíyore amol goríbolla Allah beggúnore toufik enayet formo. Te hísabe sai, ó báiyain, toi nizor nizor muharramat loiyore, nizor bibi loi, nizor maa loi, endilla cadi cuda boin loiyore, honno honno toiyar asé Allar rastar mazé, mosturator mazé, tinnán tinnán din Allar rastar mazé niyolibálla. Inshallah. Dhakottu dhake, felatot tu felatot, elakar mazé tinnán tinnán din niyolibálla honno honno toiyar asé sai.